Тожу республиканың ырак-узак кожууннарынга хамааржыр, ооң-биле чергелештир аңаа барып ажылдаар тускай эртемниг специалистерниң чурттаар оран-савы-биле хандырылгазы база нарын айтырыг болур. Ынчангаш албан-дужаалдыг кижилерге бажың деп төлевилелди боттандырып, бо хүннерде алды аал чурттаар бажыңны тудуп эгелээн. Мооң мурнунда дөрт аал чуртталга бажыңы болгаш садыг турган черни эде кылгаш, албан-дужаалдыг кижилерге бажың тудар ажылдар колдуу адакталып турар. Маңаа чурттаар Тожу кожуунче чалаткан тускай эртемниг специалистер база белен дээрзин чагырга чери дыңнадып турар. Изиг-соок суглуг, чаагайжыттынган бажың болуп турар. Чалаткан ажылдакчылар болза келгеш, чүгле ажылынга бердинип, чүгле ол айтырыглар чүгле ажылга хамаарышкан боор. Ынчангаштың кежээ кээрге бажыңы чыглыг кылдыр одап каан турар, чунуп аар изиг-соок суг, шупту чүвези бар боор. Ынчангаштың эптиг байдалды тургузуп берип турар. Ынчап кээрде маңаа база эмнелгеден чалаткан эмчи, культура шугуму-биле база хореограф, оон соонда администрация ажылдакчылары дээн ышкаш ажылдакчыларны бис шилип алган бис, чурттаар чурттакчылары белен. Алды аал чурттаар чаагайжыды туттунган бажыңда бир өрээл-ле бир специалист албан-ханчы кижиге көрдүнген. Амгы үеде тудуг ажылдарының 90 хуузу доозулган, бажыңны удавас ажыглалга киирип, чурттакчыларга хүлээдиптер. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Айдаана Сенденмаа, телекомпания «Тыва 24».